Salve família! Clesmar ku MC Pika nos pika! Antis nu kumesa vídeo família, skreve na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subir atenson na YouTube família. Dja bu kumenta? Dja bu skreve na kanal? Família, bu skreve na kanal, ka bu skese di ativa sininhu di tora notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídeo li na kanal família. Bu sta intende? Tanbe ka bu skese di strala na like família, kel másimu like ki bu pode solta, solta família. É di é di grasa ka pa paga, solta na like mi. Bo tanbe ki da publisidadi na bu vida, algun sena bu kre faze li, é so entra na kontaktu ku nos, nu ta faze kuza pizadu. Si bu kre kritika pungu, pode kritika na kumentariu, sta avontadi, pabia nu sta kustumadu ku algen ta kritika bu. Ma bu tenta faze un kuza fixi, pesoas ta kritika simé. É, é difisi, é ifeitu di kriolu, bu ta ntende? Ma bu tenta evolui, es ta kre pô-u pa baxu simé pô ka sui. Ma nu ka ten filtru li sin sin, nu ta fala kel ki nu ta pensa, nu ta fala kel ki nu ta atxa ma é verdadi. Nton, si bu ka kurti, get outta here. Nton, let's go pa video. Fika ligadu pamodi kel bomba li nu ten ki solta gosi li. Manu, fika ligadu, sta polemika entri Djodje, Neyna, Kadi. Ma Kadi dja sipara di Djodje, ma kel-li, ma kel-li, ma kel otu. I ma Kadi, kel video clip di Neyna ku Djodje foi kenti dimas, Kadi ka aguenta. Mas bagulho é tudo marketingis, marketingis e é tudo marketing. Então Ricky Boy kaba di konfirma le na programa Cidade, Rádio Cidade. Então ma ka di na papa ke nu ta bai aparte. Si nu atxa ma Djodje ta fazi un clipe kenti di kela sem mostra Kadi. Pa tentê noi ku es sena Sen mostra ka di i Ma si mudjer Ke grandi midjor amiga di Kadi Ke produtora di kel videoclip la Bu atxa ma si mudjer ki sa ta mandaba Nena, Djodje, abrasa, faze kel-li, faze kel otu Nton bu atxa ma nton Ma si midjor amiga Si mudjer ke midjor amiga di Kadi Ka ta konta Kadi, ka ta fla Kadi Kuse ki kontise pa bastidor Manu, pa odja manu. Gosi li artista ta fazi tudo pa fama, tudo pa hype, tudo pa polémica. Fika ligado mano, tudo pa polémica. Kel vídeo li é marketing, é projetado pa da polémica, é projetado pa lavanka carreira di Djodje ki sta un bocado sumido. Ka nhos ben flan ma Djodje ka ten fama, po Djodje ten fama sim. Tudo algen sabe ma Djodje é famoso. Mas, ultimus tempo, carreira di Djodje sta em baxu, ka sta sima staba antes. Pamodi tudus artistas, pa más el é bon, pa más el é famozu, el ten altus i baxu. Bu ata intendi? Nton karera di Djodje sta un bokadu en baxu, e ka staba mutu komentadu sima sta gosi. Nton kel-la ki é istratéjia di Djodje ku sis inprezáriu, ku sis ekipa, nton pa faze kel-la kontise. Nton es tevi ki txoma Ney na faze múzika, komu Ney bira un artista ki sta na txeu asenson, se múzika ten stadu ta vizualizadu txeu, ten stadu ta bai undi ki bai e kaza xeiu. Nton es panha fla, Ok, nu sta projeta kel son li pa bati tal, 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 tal mil, pan. Nton, ok, esi dja kontise tudu kes bagulhu la, manu. I mi nta atxa tanbe goi, goi, nta, é normal pa Djodje involve ku Nene, é normal pa un omi nhu é ka di feru, mas i nta kridita ma Djodje tanbe ka sa ta ben pa ben fika ku Nene dos momentu, dos sigundu, Pa larga se mudjer di dékadas, di dékadas, pa ka fla ma e faze clips ke é normal, ten omi ke é maluku vai, ten omi ke é maluku pa tudu, é normal pa e faze clip pa e ka fla, ma tanbe bu atxa ma se mudjer grávida ki dja ba ten fidju pa gaju solta un clip sen fla-l, mano é fudidu, é txuba. Nton Ricky Boy konfirma ku se boka ma si atxa ma Djodje ta faze, ma si Djodje ta faze un clip di kel-la ka ta mostra kadi, é klaru ki e mostra kadi. I tanbe konfirma ma Kadi ku Djodje sta kanpion dentu kaza, sta na mil maravilha. Ma Djodje ku Kadi ka sipara, ma sta tudu ok, tudu en pas. Ma é trabadju di se maridu Djodje, ma é arti ki Djodje sa ta faze. Bu ntende? Bo gosi sta na namora, sta na faze kuza na videoclip, é vira arti. Esi bo arti. E arti milenar. Ba ta intende mas. Nton e Ricky Boy fla ma Kadi ten fidju 2 dia 3 dia atras. Nton ma Kadi pur si fasen blokia si Instagram pa konta di kumentariu maldozu familia. Maldozu. E seta sim pa Djodje faze videoclip ma sim e teni medo di kumentarios ki hater ta manda teni medo kumentario di pessoas tem monte fãs ki ka ta intende aves ta bai ta kumenta ta kumenta se odja tanto kumentario na youtube ou txeu kumentario na instagram txeu kumentario na facetruque. Sima es ten stadu ta fazeba, é kapaz ki ka aguentaba, dja ka aguenta. Pur isu ki disliga di redi sosial p'e ka konsigi, p'e oi si el ta aguenta pasa kel turbulensia. Ki turbulensia el ta pasa familia? Nton, i nhos spera novu kapitu di kes sena li. Djodje ku Kadi ka sipara di jetu ninhun. É tudu marketing. Kadi é ka korna, Djodje ka pega Neyna. Asuntu li so pamó ki remove. Ma rapara ma ten txeu algen ki é maldozu na kumentáriu. Pur izénplu, pa más ki el staba a par, ma ten pesoas ki é maldozu. Enton, se kalhar, se kalhar, irmon sta fla, mi N ka fala ku el sobri o asuntu, so pamó ki remove, ka remove, pamodi el tive fidju ten dos dia. Se kalhar el fla, sen kuza, xa N kai fora di internet pamodi ten pesoas ki, diskulpa-m termu, ki é ignoranti. Ten pesoas ki ta ben ku ku abordagens, ku toka asuntus di manera ki ki é ka dretu. I bazikamenti, pusivelmenti fika la ki kontise. Ma agora un kuza N ta fla bo, dja N oia un video ma si bai, Kadiku Jorge sta top, sta kampion dentu kaza, bu ntende? Nton. É tudo marketing família estratégia isso mano gosi li e gosi li mo mundo nu sa fai tudo pa dinheiro e é si nha mano é si é pa nu odja ti undi nu ta bai e nu spera novo capítulo di Djodje Gosi ki Djodje ta fazi, gosi ki Djodje ta slera un ta bai Djodje gosi fai clipe so si, so si, so si Nton familia, nu ta fika pa li Djodje ku Kadi ka sipara, e tudu marketing Djodje ku ku Kadi sta kada dia mas feliz inda Kes ten novu baby, es sta kada dia mas feliz da vida Familia, fika ligadu nu ta konta na prosimu video. Bo ki dja odja kel video li ti fin? Mano, akredita senpri na bu sonhu, luta pa bu sonhu, un dia bu ta konkista bus obijetivu, mano. Senpri ten algen ki ta tenta pô-u pa baxu, un kualker óra di dia di noti ta tenta pô-u pa baxu, mas ka bu dexa, mano. Senpri nkara, luta, luta, da kel mural pa bu konsigi kada vês más bus obijetivu, mano. Nen senpri algen ta kridita na bo, ma úniku algen ki ten ki ta kridita na bo é bo mésmu. Pé na txon, kumesa ta anda, kumesa ta anda, kumesa ta luta, un dia bu ta konsigi. Mano, é si. Kel algen ki ta pô pa baxu, un dia ta aplaudiu di pé. Bu sta txeka, nu ta txiga la, mano. Forsa, foku i fé é nos, mano. Nu ka ta dizisti, no. Tenta pô-m pa baxu, mano, skese, mano. Menti blindadu, mano. Fudidu! É nos fui, nu ta kontra li na próximo vídeo, nu sta markadu, un kualker hora tem vídeo novo na kanal, fika ligadu pamodi djodje ku kali ka separa ya, os people ta fala má ya, os people ta fala la na banda kati ku djodje sta tudo fixe, feliz da vida, é tudo marketing, nena ben nem fazi arte mi ku bo tambe ya, bo ku djodje nhos fazi arte, ben nem fazi arte mi ku bo, mi ku bo ku pun MC, fika rami nu fazi arte milenar. Kuatu é, Nena ku Djodje faze arti milenar. Mi N kre tanbe. Ê Nena, bo su ta su ta faze si si é arti tanbe, sima sa ta fladu é arti, ben na faze arti tanbe, ya. Si bo odja kel vídiu li, da-m fala, ya. Nha nomi é Punga MC, Pika dos Pika, é si, ya mano. Nena ku Djodje faze arti milenar. Fui!